Kɔaŋ cɛ jiäk. Tap cɛ jiäk. Duŋni ɣöö a mɛn da̱a̱n a wi̱i̱ la̱t kɛ kɛ a jiɛn da̱a̱n a nyoth ɛ jiäkä. Mɛn jiäkä tap kɛnɛ kɔaŋ jɛnɛ. Tap kɛnɛ kɔaŋ. Duŋ mi ɣa̱a̱m kɛnɛ ji̱, yɛr kɛnɛ ji̱, thilɛ riɛk ko̱o̱n ɛmɛ ɛ puɔ̱nydu. Tap mɛn jiäkä jɛ kɛnɛ kɔaŋ ɣöö jɛn bɛ radɔ̱diɛn bɛ yiëëdɛ bɛ jɔw bath. Jɛn da̱a̱n lar jɛ tap kɛnɛ kɔaŋ jiäkä. Mi yɛr ni rɔɔdu thilɛ riɛk. A puɔ̱nydu. Duŋni ɣöö min lo̱kɛ lo̱ŋ ɣöö ji̱n bi jiɛɛn bi radɔ̱diɛn bi yɛ moc kɛ gua̱a̱ bɛc. A jɛn cɔali tap kɛnɛ kɔaŋ jiäkä. Amäni kuän bä deri ni jiääk. Kɛ kuän bä mi ci cam ɛlɔ̱ŋ bä a ci ria̱ŋ kɛ jɛ deri mi jiääk deri cɛp. Kä mi deri mi jiääk deri cɛp kɛ kuän ŋuän ɣöö bä kuän deri mi̱ethɛ deri juɔth piny kɛ ɣöö cɛ ji̱ bi kulɛ jakä ram mi jiääk. Cɛ bi ɣa̱a̱m ni ji̱ kiɛ cɛ bi yar ji̱ bi yar radɔ̱diɛn ɛ jɛn da̱a̱n lo̱kä. Mi yar radɔ̱diɛn ɛ jɛn lo̱kä mi yar ji̱ thilɛ impact kä radɔ̱diɛn. A luäk kɛl mi go̱o̱r dee yɛn a liŋ. Kɔaŋ kɛnɛ tap ci jiäk ni kɛn. Jiäk ni min da̱a̱n a wi̱i̱ la̱t kɛ kɛ.